ציילן א מעשה וואס כ'בין געווען זאת חנוכה ביים ציון פון הייליגער ריבניצער און צוריק געקומען מיט א מיט א אינגערמאן וואס כ'האב געדענקט יארן צוריק אז ער איז געווען א גרוש און גע'גט פאר א שיינע פאר יאר, און אויפן וועג פרעג איך אים ביסט חתונה געהאט היינט? זאגט ער יא ברוך השם חתונה געהאט, זאג איך ביסט געווען גע'גט? זאגט ער כ'בין געווען גע'גט צוויי מאל, געווען איינמאל חתונה געהאט צווייטע מאל, צוויי מאל א גרוש, און אויפן וועג פארציילט ער מיר אביסל זיין היסטאריע וואס ער איז אדורך געגאנגען און ער איז געווען יארן אליינס און און בתוך הדברים וויפיל ער האט דערציילט מיר ברוך השם האט ער געטראפן א שידוך, און ווי מער איך האב געהערט זיין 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 השתלשלות האב איך געהערט האב איך געזען ער האט געהאט מורא'דיגע השגחה פרטיות מורא'דיגע ווי אזוי ער איז צוגעקומען צו זיין שידוך די יעצטיגע שידוך יעצט ברוך השם גוט חתונה געהאט און ער איז גליקליך און זיי האבן שוין קינדער און אבער ער האט מיר דערציילט ווי אזוי ער איז אנגעקומען צו די שידוך צו די צו די יעצטיגע שידוך. איך קען נישט אריינגיין אין קיין אריכות, איך וויל נישט מאכן קיין לאנגע זאכן, מען זאגט מיר אז ס'איז א לאנגע, ס'איז צו א לאנגע, ס'איז צו לאנג זאל מען נישט קענען ערווען צו הערן. תוך הדברים, סך הכל וואס כ'האב געזען, אז ער האט מיר געזאגט אז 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 כ'האב געזען אז דער שידוך וואס ער איז צוגעקומען צו דעם שידוך איז פלאי פלאות השתלשלות נפלאות איז ער צוגעקומען, כ'האב געטראכט צו מיר א גאנצע צייט, איינער האט מתפלל געווען פאר דיר, מוז זיין דו האסט גוט מתפלל געווען, ווייל ווייל ס'איז א שידוך, ס'איז א שידוך מן השמים, ממש פון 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 א אנדערע לאנד, זיי האבן זיך צוזאם, זיי זענען אנגעקומען דארטן, ווער איז אזוי צוגעקומען צו דעם שידוך, איז פלאי פלאות. און זי האט מסכים געווען יעצט קומען וואוינען דא אין אמעריקע, איז פלאי פלאות די גאנצע זאך. און איך סוף געב איך אים א, סוף האב איך אים יא געפרעגט, איינער האט מתפלל געווען פאר דיר, עס איז א מעשה פלא די גאנצע מעשה. זאגט ער מיר, זאג וואס מיינסטו, איך פלעג אריינפארן יעדן, יעדע וואך ארבעטן, און איך וואוין דא ביי מיינע עלטערן, איך וואוין דא ביי מיינע עלטערן, איך פלעג אריינפארן יעדע וואך ארבעטן אין שטאט, איך האב איבערגעשלאפן אין שטאט איבער די וואך, שבת בין איך צוריקגעקומען, מאנטאג צופרי בין איך צוריקגעפארן ארבעטן אין שטאט, האב איך געמאכט א stop אין ריבניץ, איך פלעג מתפלל זיין, ס'איז אריבער יארן, שיינע פאר יאר, יעדן טאג, יעדע וואך עקסטער בין איך מתפלל געווען, איך וויל געהאלפן ווערן, רבונו של עולם, איך בין אליין שוין אזויפיל יארן, און איך וויל געהאלפן ווערן מיט א זיווג הגון, איך וויל געהאלפן ווערן, איך זאל שוין, זאל שוין לעכטיג ווערן, מיט עקשנות, יעדע וואך, מתפלל געווען, געזאגט תהלים, אויסגעגאסן די הארץ, דאס איז געווען איינמאל א וואך, איך פאר אריין, מאך איך א stop אין ריבניץ, איך גיס מיך אויס די הארץ. און איך ווייס איין טאג גייט מיך דער אייבערשטער העלפן, ס'איז אריבער געגאנגען שיינע פאר יאר און די נס איז געשען, ער האט חתונה געהאט צום דריטן מאל, האט אויפגעשטעלט א לעכטיגע שטוב און ער האט און און ער איז גליקליך. איך האב געטראכט צו מיר די מעשה איז א מצוה לפרסם, ווייל די מענטשן פרעגן די קשיות, איך האב אויך מתפלל געווען, איך זע נישט, די וואך האבן מיר אונזער סדרות ויגש, קומט זיך ענדליך די אפאר סדרות תורה דערציילט די מעשה מיט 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 יוסף הצדיק, ער האט געמוטשעט זיך געמוטשעט, געהאט די חלום ער גייט זיין מלך, סוף האט מען פארקויפט מיט אים מיט אים. תורה איז מאריך די גאנצע סוף איז געווען ער געווען מלך, אלעס האט זיך געענדיגט, כ'האב געזען שטיין די מפרשים בטייטשן, וואס הייסט קפץ עליו רגזו של יוסף, וואס הייסט רגזו של יוסף? ביי יעקב אבינו, ס'איז נאר געווען רגזו, עכט איז דאך נישט גארנישט געווען, יעקב אבינו האט געמיינט טרף טרף יוסף, א חיה האט אויפגעגעסן יוסף, האט מיט חיה האט ער נישט אויפגעגעסן, ס'איז געווען א דורכגאנג, געדארפט דורכגיין, זאל מיינען אז ס'איז אזוי, ס'איז געדארפט דורכגיין די נסיון און די און די די, אבער צום סוף איז יוסף איז דא און יוסף איז נאך מלך און נאך געהאט די מערסטע נחת פון יוסף. איז איז אז ס'האט דאך גענומען אפאר יאר, די געדולד, די כח פון אמונה איז צו האבן געדולד און סבלנות און גלייבן כי אתה שומע תפילת כל פה, דאס איז די קונץ, כ'בין אזוי נתפעל געווארן פון דעם, ער זאגט מיר יארן, יעדן מאנטאג צופרי, דאס איז געווען אין מיין route, איך מאך א stop אין ריבניץ, איך גיס מיך אויס די הארץ, איך דארף א ישועה, איך גיי געהאלפן, דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך קען דיר נישט זאגן וואס פאר ניסים איך האב געהאט, איך האב עס אליינס געהערט, אבער איך האב נאך געזען אז יותר ממה שקראתי לפניכם כתוב כאן, דאס איז די מצוה דארף ארויסנעמען פון די סדרות, ארויסנעמען די התחזקות, די אלע סדרות וואס לערנען מיר יעצט אין אבות הקדושים, דארף מען ארויפנעמען די התחזקות מעשה אבות סימן לבנים. ברכת מזל טוב פאר החתן שיע לייטנער, עס קומט זיך אים די אלע וואס האבן הנאה פון די שיעורים קומט זיך אים א גרויסע שכוח ער האט ער האט זיך אפגעגעבן מיט די שיעורים צו צושפרייטן די שיעורים די לעצטע אנדערהאלבן יאר און אסאך צייט אוועקגעגעבן מיט כח און ממש לשם שמים שלא למעשה לקבל פרס, ער האט חתונה געהאט די וואך איז זאל דער אייבערשטער העלפן זכות זכות וועט ער צו מזכה ווערן אזויפיל אידישע קינדער מיט אמונה, מיט אמונה אריינשטעלן אמונה אין אידישע הערצער, זאל ער זוכה זיין ער זיין כלה דארף זיין לעכטיגע אידישע שטוב, א בית נאמן בישראל מיט בני בריך חיים און לעכטיגע אידישע דורות, און איך וואלט געזאגט אויף ווער ס'האט הנאה פון די שיעורים קומט זיך אזויפיל מ'זאל מתפלל זיין א תפילה פאר אים. הרב משיח בן רייצל חנה מיט זיין כלה, כלה שלמה געדענק איך נישט, זאלן זוכה זיין אויפשטעלן א לעכטיגע אידישע שטוב, אזויפיל דארף מען זיכער, אתה נהנה מסעודת חתן ואינו משמחו, ס'איז א בחינה פון א סעודת חתן, דער חתן serve ט א סעודה פאר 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 שוין שוין אנדערהאלבן יאר, מזכה זיין אידישע קינדער צו העלפן, האט נישט גארנישט דערפון, שלא למעשה קבל פרס, זאל דער באשעפער העלפן, זכות זאל דער באשעפער אויפשטעלן זען נחת ביי זיינע קינדער געזונטערהייט.